Бастакыннан буоллаҕына, бу сибээс күүһүрдүүтэ 4G хоточчу ньиһирүүлээбэт этэ. Ону ааспыт сылга биһи улуус бюджетиттэн үбүлээһин көрөн, билигин оттон 4G үлэлиир дии. Гынан барыта бүгүн арахсыбыта буолуо. Бүгүн арахсыбыт биричиинэтин этэр буоллахха, билигин Дьокуускай куоракка ити Бу бэһэллэрэ күн быһылаан таҕыста, межнациональный вопростар таҕыстылар. Онон сибээстээн ини уҕарытар сыалтан соруктан бу центральный киин улуустарга бартыгар интернет ситимин бу бытаартылар, эбэтэр же тохтоттулар диэн этиэххэ наада. Онон ити арый уоскуйбутун кэннэ бүгүн киэһээ дуоттан хассын дуоттан интернеппит эмиэ хос үлэтиир үчүгэйдик үлэлээн киирэн барыаҕа. Иккис боппуруос бу олорор дьиэбит культура дьиэтэ ремонун боппуруоһа. Онон ааспыт сылга бу бэйэ баҕа өттүнэн көҕүлээһин программатынан, ол эбэтэр нууччалыы эттэххэ программа поддержки местной инициатив программанан благоустройство үлэтэ буолбута. Онон биһи былаан быһыытынан эмиэ Дмитрий Дмитриевичтэн иһин биир маны бу Ил Түмэммит депутаттарын иин нөҥүө, Алиш Забид нөҥүө эмиэ сылытыы өттүгэр эмиэ үлэлиэхпит диэн былааннаахпыт. Үһүс боппуруос генеральный план Тиитэбэ уонна Хоточчу нэһилиэгин генпланын ситэрии ситэрэн оҥоруу туһунан. Ону буллаттан манна Василий Александрович бу оройуон мунньаҕын депутата мин бартын бисиэннэрбин кэннэ хоруйдуоҕа. Үлэ дигинэн бара турар. Тиитэбэ генеральный плана бүппүтэ, оттон бу хоточчу гиэнэ ити били кыһыл зонаҕа баарынан сибээстээн иннэ арый уустуктардаах. Онто Василий Александрович бэйэтэ бу хайысхаҕа үлэлэһэ сылдьар киһи буолан ситэри хоруйдаан биэриэҕэ. Төрдүс боппуруос хоточчу оскуолатыгар автобуһунан хааччыллыы. Ону үс сылгыттан бу үөрэҕирии министерствотын кытта үлэлэһэн, манна автобус хааччыллыыта эмиэ көрүллүбүтэ. Сүүрэ сылдьар да? Так, бэһис боппуруос бу итии тымныы ууну Хоточчу нэһилиэгэр бу нэһилиэгэр буолбатах оскуолаҕа Благоустройство киллэрэр туһунан боппуруос турбута. Ону ааспыт сылга ити үлэбит хомойуох иһин арыый кыаллыбата. Сметатын оҥордубут. Уопсай сметата 593 тыһыынча мөһөөх 80 солкуобай диэн буолла. Оннуттан бу быйылгы капитальнай ремонт планыгар үөрэҕирии управлениетыгар сорудах бэриллэн турар. Онон Үбүлээһинэ бу сылга көрүллэн турар, онон бу сайын ити оскуола благоустройствотын өттүгэр үлэ барыа диэн этэбин. Алтыс боппуруос ветеринар боппуруоһа. Ветеринар боппуруоһа эмиэ быһаарыллыбыт диэн, ол курдук Ефремов Артем Семенович диэн АГАТУ выпускник үлэлии сылдьар да? Аха. Сөп, сэттис боппуруос буоллаҕына Бу туох диэн котельнай ГУП ЖКХ мощноһыттан көрөн эбии дьиэлэри сылааска холбуурга диэн. Онуттан бу Дмитрий Витальевичта эмиэ үлэлэһэн ЖКХ салалтатын кытта үлэлэһэн быйылгы былаан быһыытынан бу улица Андрея диэн ортоку уулуссаны ититии ситимигэр холбуур диэнтэн былаан баар дии Дмитрий Витальевич. Сөп, онон ол үлэ быйыл эмиэ салҕанан бара туруоҕа. Уонна ахсыс боппуруос бу крестьянскай фермерскэй хаһаайыстыбаларга араас граннарга уонна отчуоттарга кытталларыгар бу тыа хаһаайыстыбатын департамент өттүттэн бу көмө, консультация, ол курдук бу хотон регистрацията буоллун, уокка те условиялыыта буоллун диэн, ону буллата манна Туох баар консультация өттүттэн, холобура бу тыа хаһаайыстыбатын департаментын өттүттэн барыта оҥоһуллан турар. Онон Дмитрий Васильевич көмөлөспүттэр да? Гран ылбыппыт. Гран иин ылан ол чааһыгар бартыгар оттон эмиэ үлэ баран турар, баран турар диэн санаата. Ол эбэтэр бу аҕыс протоколга киирбит боппуруостарга оттон бу маннык хабааннаах үлэлэр бардылар диэн этиэхпин баҕарабын. Билигин Василий Хоточчу нэһилиэгин олохтоохторо ыйытыктарга.